Pradyot Kishore, Pradyot Kishore hai siya batpar o Tripura rajyo o tai kwrwi. Bono biyang biyang ni phaiwi itihas se kaham khe sai maya bo. Naino ola wng tongo. Itihas saima kaham khe tam sara Tripura rok bini hin sasa. Agartala tongmala bo, bo SC si bo, bini bo ST, bo SC bo ya bo. Amoni bo sara Tripura bini hin sai tongo. Chwng ST, ang khe ST, ang certificate o ST, a ST bagwi ani ST mane Scheduled Tribe, Scheduled Tribe mane ADC elakani borok hinjak abo. Bono swngmani, bo ADC elakani borok da, naki general elakani borok da? Abono kaham khe norok cherbai di. Tai kaisa norok kobor kobor hino. O Tripura rajyo o kobor number one hwnkha khe Pradyot Kishore se. Pradyot Kishore. Bo obo waisa, obo waisa kwlai thabwi ya khe norok no hai thoki tongo. Ang bo court o thana hin tongo. Sara Tripura bini da bini ya. Agi Bir Bikram jora sara Tripura bini wngmano, sara Tripura Bir Bikram rajani wngmano. Tabuk sara Tripura Bir Bikram rajani liya. Obo khe main kok. Sara Tripura Bir Bikram rajani liya. O waisa, o waisa, bo kunu thik kwrwi. Bo atwi kwlaiwi Agartala bini hin sama rok bagwi tei bo yango wanjwi wngkhorok cholijagwi buo. Kunu thik se khlai maya bo. Tai bo mayung, bini bwsak tormani bo saimaya, mayung mokol thwijak wngkha, thwikhe se mokol nugo bo. Hello, bayapsong, bahai tongbai, uansugo norok joto kaham no tongbai nai hinai. Norok bwskango chikonsa video nugwi mankha na. Abo wngkha musuk bwchwlwi no ma hinsinai ang, hai se. Musuk bwchwlwi. Aro bo tamo sawi tongkha, bo baithang no sawi maya, kintu bo tamo kok sawi tongkha abo. Chini bubagra no bo tamo sawi tongkha, bubagra hai batpar o Tripura hao tei kebo kwrwi. Bubagra Tiprasa no thokai sawi tongo, bubagra Tiprasa no thokai tongo. Abo hai sawi social media o kuno line pine kok se sana rwngya bo kaham khe naising naidi bini bumakhang kaham khe. Bini mukhang se norok kaham khe naising naidi o chwraini. Ha? Bo je borok bini mukhang naising naikhe buini kachra thumwi chanai hai nugo bo. Kaham khe naising naidi bono. Buini juta swlaknai hai nugo bono. Bo wngkha khoroksa Tiprasa. Bo bubagrani beparo bo tamo sawi man? Bubagra bo baithang kaisa tamo bo tamo sawi man? O borok. Ang tini aswk kok sanani thangya. O video nugwi ani sori kwlwi thangkha hai se, sori kwlwiwi bwsak kwlwi kha ani. Ani bokhorok kam khai wngwi thangkha hai se. Mental wngwi thangkha, mental hai wngwi thangkha ang o video nugwi. Ang tini suja suji kok sanani muchungo. Ani o video chikonsa chini Tiprasa rokni bisingo kebo jodi nugwi tongkhai, naiwi tongkhai, o video no omsuka share khai di. Je saka bo tini o musuk bwchwlwi omo hai borok bo romjaknani nango hai se. Bono twiwi action nanani nango hai se. Tini je bubagra Tiprasani bagwi kolom twi chop chop khiklaiwi, je bubagra nwng hai musuk bwchwlwini bagwi, nwng hai mikhon loti phalwi tongjao, nwng khoroksa Tiprasa gorib. Nwng gorib. Nwng khoroksa Tiprasa bui bai thungjak tongo, bui bai sathokjak tongo, bujak tongo, butharjak tongo. Abono twi khe nwng hai musuk bwchwlwi nini bokhorogo kuno phaiglak. Phiya aboni bagwi bubagra khorang tisai tongo. O Tiprasa rokno omo hai yakni phiyok da mano. Abono aswk sanani kok kwrwi hai se nini bokhorogo omo phaiglak, omsuk kok phaiglak, omsuk kok phaiglak. Tini se musuk bwchwlwi bo tamo sawi tong, bo baithang se bo sawi maya. Norok kaham khe khanai naidi bini kok. Kaham khe khanai naidi. Ha? Agartala chini Agartala ani hin sama se do bubagra no bo bubagra hinliya. Maharaja chini o swngchar no yakar thangjak Maharaja Bir Bikram. Abono phan se bo sak nangliya hanang binang je bubagra se hinliya bo. Bubagra se hinliya. Direct mung khuoi se chini thwi thangjak bubagrani mung khuoi se bo aro khoroksa Tiprasa mo. Khoroksa Tiprasa. Bo hai musuk bwchwlwi Tiprasa jodi bui bai bujak khai, tokjak khai, butharjak khai hwnkhe aro Tiprasa no khorang tisanai. Chini Tiprasa no bukha, chini Tiprasa no tokkha. Tini bo hai musuk bwchwlwi bahai kok sai tong phaikha norok khanai naila. Ha? Tini ang sungnai no muchungo o musuk bwchwlwi no. Nini thani tamo giyan tong? Ha? Nini thani tamo giyan tong? Nini mukhang nwng naisik da naikha? Ainao nini mukhang naisik da naikha? Sui hai nugo nono sui hai. Sui hai. Nini bokhorogo brain ya khi si khi. Khi twiwi nwng tamo kok sawi tongkha nwng sawi da man? Ha? Bubagra Tiprasa ni bagwi tamo nwng sawi da mankha? Ha? Tiprasa ni bagwi bubagra tamo nwng sawi da mankha? Je bubagra nwng hai gorib, chwng hai gorib, ang hai gorib ni bagwi thuya chaya bini har ek second phano Tiprasa ni bagwi uansugo bo. Bini har second, har minute, har ghanta Tiprasa ni bagwi uansugo, thuya chaya kha uansugo. Se bubagra ni bagwi nwng abo hai khoroksa Tiprasa twtwi nwng bahai khe sawi mankha? Ha? Nwng jodi tabuk romjak khai, bujak khai, tokjak khai hwnkhe saboni khoti wngnai, Tiprasa ni khoti wngnai. Phiyaba nwng hai Tiprasa romjak thung, ta romjak thung hwnwi chwng uansuk thai kwrwi. Nwng hai Tiprasa no bumang, bumang, bumang bekereng bukurung swbai si nono swpraknani nango hai se. Bubagra tamo nwng o bubagra ni kicha wngsuk enchi phano nwng sawi maya kho bubagra tamo? Bubagra Tiprasa ni bagwi tamo? Ha? Nwng boroni phaikha? Nwng boroni borok, nwng bubagrano je omo hai social media o phaiwi nini kunu kok ni line kwrwi, nini kunu kok sanani kunu tamwi kwrwi nini. Nwng to pura direct osikito. Nwng hai osikito ni bagwi no o bubagra chirikhogwi tongo. Nwng hai gorib Tiprasa ni bagwi no, chwng hai gorib Tiprasa ni bagwi no o bubagra chirikhogwi tongo. Nwng bubagra ni samung no nwng tam chaya nukha ro? Ha? Nwng kok to kaham khe sanani rwngdi, kok to kaham khe sanani swrwngdi. Khe nini thani abo hai bo kwrwi. Ang tini request khainai chini Tripura ni Tiprasa rokno, o borok boroni, o borokni nok boro, bono naitugwi kariwi romnani bagwi tei bubagra tamo bono phwrwngnani bagwi. Ang request khainai hai se, request khainai joto no hai se. Omo hai borokno phiyoknani kuno chance kwrwi hai se. Bo jesa jagani phano wngthu, bono naitugwi romnani wngthu tinini bisingo hai se. Tinini bisingo Tripura ni history bubagra saimaya. Tripura ni, Tripura saboni bo ST da, SC da, bo sai se maya. Bubagra sabo bo si siniya. Bo khai ADC elakani pho bo ST pho, musuk bwchwlwi nwng bahai khe ST? Ha? Nwng ST hwnkhe nwng mahai kok sai tongkha mo? Nwng kok sai da tongkha bo mahai? ADC boroni phai? Ha? Tripura samoni nwng je jorok amra Bangali chirikhok tongphuru khe musuk bwchwlwi nwng kok thaisa phano sai maya bwsa? Ha? Nini bokhorogo omo hai borok bai kok bo tam sanani hai se. Omo hai borok no kok bo tam sanani. Bini brain o mungsa kwrwi hai se, mungsa kwrwi. Bini brain o mungsa kwrwi. Nwng musuk bwchwlwi, nwng yoglak hai se. Nwng yoglak. Ang sawi mano nwng aswk chuknai chanai borok ya. Nini mukhang naisikaino, sui hai mukhang naisikaino ang sawi mano, nwng aswk chuknai chanai borok ya nwng. Nwngbo ang haino gorib Tiprasa hai se. Nwngbo ang hai kheno buinogo gulam khai chanai borok hai se nwngbo. Ang sawi mano. Phiyaba nini kokni mote hinkhe nwng hai borokno gorib, nwng hai borokno buinogo thangwi muni khai chanai hinwi nono phiyok tai kwrwi. Nono phiyok tai kwrwi, nono romwi suprak thai, nono jelo ma da thai hai se. Nono police ni yago ma yaphar thai. Obo tei upai kwrwi, nono ma yok, nono phiyok man glak hai se. Nono phiyok man glak. Are nwng chukya chaya hwnkhe nwng chukya chaya ni mote tong di. Nwng samung tangwi chana khe samung tangnani mote khe tong di. O samung tangnai rokni bagwi no tini Tiprasa rok thuya chaya khai chirikhogwi Agartala hai town o, Agartala hai jaga o lakh lakh borok thangwi kuplum. Lakh lakh borok thangwi kuplum khaiya kanai One North East hinwi khorang tisalai, tini chini demand sanlaiwi, chini direct fund sanlaiwi, chini hano phiyoknani bagwi buini yak bai thungjak tongmani o yakni yoknani bagwi tini Tiprasa rok thuya chaya khe chirikhoklai tong ble. Amole buji sidi. Amole buji sidi. Nwng wngwi mano gorib. Haiphano nini thani brain le tongo. Haiphano nini thani o brain bo kwrwi. Nini thani khi, nini bom tong. Borokni bom tongya nini khi, khi, khi. Ba, amsuk sahos, amsuk power, amsuk power. Ang sawi mano bini ukulugo kuno neta petani yak kwrwi hai se. Kuno neta petani yak kwrwi. Bo paithang bo sawi si maya wngwi tongkha je bo tamo sawi tongkha. Ani bukhukni tamo kok kokwi tongkha bo sawi se maya hai se. Tini bubagra kaisa bo tamo jinis. Bo abo bo sawi se maya hai se. Bo sawi se maya. Phiya ba bono phiyok thai kwrwi. Phiyok thai kwrwi. Bo kuno Tiprasa wngwi maya hai se. Bono Tiprasa hinwi khobai maya hai se. Tini o borokno tinini bisingo jodi romya hinkhe bwkha belai tongthok yangnai hai se. Ang koinai chini Tripurani chini Tiprasani bisingo samung tangwi tongnai chini YTF rokno ang koinai, chini bishesh khe chini President Sir Suraj Debbarmano ang koinai, chini Sir Prasmit no koinai, chini Sir Jiten no koinai, chini TWF wngthu chini Madam Mary no koinai, chini Madam Monihar no koinai. Please borokno thangwi, o borokno thangwi bono thik moto sikha rinani bagwi, bono romnani bagwi, tinini bisingo bono romjak khai nuknani bagwi, romjak khe police ni yago yapharjak khai nuknani bagwi ang koinai, please o borokno naitugwi karinani bagwi. Hai se. Tini khairok thai kwrwi, sir song, madam song, chwng kwbangma borokno khairok kha, chini Tiprasano ang abono bar bar sao, bar bar sao. Chini bubagra Tiprasani bagwi tamo khlai tong, wansuk di, wansuk di, wansuk di, nai di. Bubagrano karwi Tiprasani bagwi kok sanai Tripura ha-o tora tong, musuk bwchlwi nwng nuda nukha? Nuda nukha nwng? Nwng je swi bumakhang hai khe nini bumakhangno twiwi nwng buino gulam khati tongmani nwng sai da mankha, nwng tamo gulam khati tongkha? Ha? Nini nok kichik michik tamo nok kichik michik wngwi tongkha nwng sawi da mankha? Musuk bwchlwi? Ha? Nwng sawi da mankha? Nini bumakhang nwng ainao naisik da naikha? Naisik da naikha nwng? Ang kwbangma kok sanani tongo hai se. Phiya ba o musuk bwchlwi bono kuno sawi bo buji glak hai se. Bono latha se nango, latha. Bo hai musukno juta bai thapra se rina nango. Bo hai musukno bono Tiprasa hinwi phiyogwi lab kwrwi hai se. Bo gorib wngwi mano, ang thaichung bo saka. Gorib hinwi bono phiyok thai kwrwi. Bini kok, bini o kok, bono o kokni sothik saja bono rina nangnai hai se. Sothik saja rina nangnai. Tini Tiprasa rokni bwsago thwi khaichigwi tongo, thwi. Tiprasa rok bo position o kwlaijak. Abono wansugwi hopung sapung muktwrwi thangya borok kobor hai khe yang waisa, yang waisa chanani nungnani time kwrwi hai khe gurilai, hai khe samung tanglai tonglai. Aboni bisingo o masa musu omo hai Tiprasano bekereng sobai tangna nango hai se bekereng. Thwi thantok kwbangma borok kaham kaham Tiprasani bagwi samung tangwi langma cholango hai se. Kwbangma borok kaham kaham meeting misilo thangwi gari accident wngwi thwilango hai se. Phiya ba omo hai borok rok kwthang tong phano kuno kamo kwrwi. Mungsa samungo chukya, omo hai borok rok thwi thangbo ani mungsa bikhumu tungsa kokbai thangya hai se. Omo hai Tiprasano ang Tiprasa hiya. Romnani nango o borokno. Hai se, o borokno romnani nango. Tini nugwi mankha na, thangnai o Agartala o 27 tarigo. Wanajak kha hai se, wanajak kha. Abono nugwi Meghalaya ni CM wanajak kha. Tiprasa rok bo deprive o tong borok sawi mankha hai se. Tiprasa rok tamo kangjak. Tiprasa rok busu yoknani muchungjak. Tiprasa rok busu jora twi satokjak kha. Abo tini o North East ni kurung kurung thaini leaders rok phai sawi mankha. Au, chwng Seven Sister ni bisingo Tripura no sobse jotoni slai deprive o kwlaijak hai se. Bui bai satokjak, pitokjak, thungjak, abo borok sawi mankha hai se. Sawi mankha. Tini wanajak kha, amsuk borok okorano hinwi kolpona khlai maya, wansugwi maya, bubagra phano wansukha. Tini abo hai khe Tiprasa rok kha khamlaijak hai se. Tini aboni bisingo omo hai Tiprasa omo hai phai tongkha hwnkhe chwng Tiprasa hino hamjago thik no? Hamjago. Chwng hamjaknani swrwnglai tongo. Chwng hamjaklai tonglaio. Chwng thansa wnglai tonglaio. Aboni bisingo jodi omo hai khoroksa Tiprasa, ang hai gorib Tiprasa phaiwi bo omo hai social media o sak baithangno thwinani kua o khiklai tongkha hwnkhe bono bachiri manai sabo? Bahai khe bachirinai bono? Bono bachiri manya. Bini bo mwthangwi kwthang tongnani kok ya bini mo. Kwthang tongnani bole to bono buthar paidi ang o kok saya. Bo jail o kwlai kha hwnkhe bo o jail ni yoknani bini thani okat da tongno? Bini thani rang puisa da tongno? Bini thani rang puisa kwrwi. Bo bo ang hai gorib no. Bini mwkhang naisik nwng sawi mano hai se. Phiya ba tini bono phiyok thai kwrwi sir song, ang request khaio norokno, norokni yakung rombo hai se. Bono romnani wngthung jesa khe phano. Belai bokhorok tongkha hai se. Ang thumani bwsamani YouTube khuluk khai no si o musuk bwchwlwi ni video si ani aro sakang kolong kha phaio. Tola swijak bubagrani hamya. Batpar. Hinoi. Sori kwlwi thangkha ani, sori kwlwi bokhorok mihim thangkha ani. Bokhorok mihim bai. Tini Tripura ni CM wngdi, Tripura ni o BJP wngdi, tini thor thor kwlwijak hai se, thor thor. Abo kwlwiri mano ekmatro only Tipra Motha simino kwlwiri mano. Bobo saida man? Bobo saida man? Bobo sawi maya. Tini bo hai ang abono paithago abono sana muchungo, tini o borokno romya hinkhe, o borokno police ni yago yapharjak khai nukya hinkhe bwkha tongthoklak hai se. Ang simi ya, kwbangma hajar hajar Tiprasani bwkha tongthoklak. Bwkha tongthoklak. Tini ang all Tiprasani wngwi ang request khaio chini sir chwngno o borokno dakti dakti no romnani wngthung hai se. Bono thik moto saja rinani wngthung. Bini kokni mote no bono saja rinani wngthung. Ang tei bisi kok sana thangliya bayapsong. Belai jolikha hai se. Ang tamo kok sai thangkha, ang bo sawi maya phiya ba. Ang jolimani bagwi ang joli khai sori kwlwi phai wani hai se. Hingkhe obono ang uansugo sairikni bisingono o borokno romjak khai nuknai hinwi. Hingkhe tei bisi kok sana thangliya bayapsong. Joli phuru aswk kok sai maya hai se. Kwchang kwchang sairigo teisa norok bai kok salainai. Malainai norok bai next time. Hambai jotono.